Jua kâo mă. Jao lui kơ ñu gui bi glai jao ih, gleh glan năm tam ngon ning. Ih či dŏ mơ̆n ƀai glai khăp prŏng ñu. Ơ pran jua kâo mă. Ơ pran jua kâo mă, mai yơh pran jua kâo hơ̆ng tơ. Yêsu ƀu tơlơi anŭn čô kâo pơplai. Ơ pran jua kâo mă. Ơ pran kâo hmâo tơlơi pơrô. Hăng abih pran jua kâo, kâo čang rơmang kơ Khua Yang pha brơi Yang Bơngăt Hiam. Kâo kwưh kâo kơ Yang Bơngăt Hiam rai čuă ngui pơrô lŏn čar anai. Kâo čang rơmang kâo ƀuh lŏn čar anai, sa boh lŏn čar thâo krăn anăn Ñu. Kâo kwưh kâo kơ Yang Bơngăt Hiam rai čuă ngui pơrô lŏn čar anai hăng ngă tŏ. Kâo kiăng pơyơr tơlơi kwưh kâo, ơ Yang Bơngăt Hiam, rơkâo Ih rai, tơlơi tui yang sat pơrơkâo soh, kiăng kơ kâo hmâo tơlơi pơrô. Hăng abih pran jua kâo, kâo čang rơmang kơ Khua Yang pha brơi Yang Bơngăt Hiam. Kâo kwưh kâo kơ Yang Bơngăt Hiam rai. Prŏng hlâo bơni Ơi Adai, Pô pơhaih lăng ƀing ta, pha brơi ƀing ta hơdip amăng sa hrơi kơm hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Anăn hiam klă Ñu lăp jơ̆ mă ƀing ta kơkuh hăng pơpŭ bơni hơơč kơ Ñu abih hrơi. Kơkuh kơ mơ̆n ding kơna Ơi Adai wai lăng amăng sang Ơi Adai Breng, laih anŭn pô djru bruă ding kơna, anai pô pơtô, Ama Daniel, pơpha tơlơi pơhiăp mơguah anai. Kơkuh kơ abih bang ƀing tha sang yang, tơ̆ng klah sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, laih kơkuh abih bang ƀing đaŏ, jơnum hrŏm hơbĭt, rĭm boh sang Ơi Adai, rĭm boh sang anŏ, amăng tivi, amăng điện thoại. Yua kơ rơnŭk mač man kheng klin, ƀing ta ƀu thâo pơjơnum lu ôh amăng sang Ơi Adai, wơ̆t dah tui anŭn ƀing ta ƀu lui ôh amăng tơlơi pơjơnum. Ră anai ƀing ta sa pran jua nao ƀơi anăp Ơi Adai amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Ƀing ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng mrô 8. Ta adoh amăng dua jơlan, ta hmư̆ bruă, ta tui dơ̆ng, ta adoh jơlan ta tui dơ̆ng. Tơdah kâo lăng anih dra hiam klă, tŭ pơplih tơlơi soh kâo. Ruah nua pran jua hning kơ Khua Yang, Pô djai pơplih kâo. drơi Yêsu thâo pơrơgoh pran jua. Bơni hơơč anăn Yêsu hiam klă. Mă yơh Khua Yang tŭ mă kâo. Ƀing tơlơi soh Yêsu pap brơi laih. Pran jua kâo rơgoh kar hăng pai. Bơni hơơč tha kâo, bơni hơơč tha kâo, yua kơ kâo Ih pô djai đưm. Brơi kơ abih bang bơni Pô pơklaih, čăm drơi Yêsu thâo pơrơgoh pran jua. Bơni hơơč Yang Ama jing Yang khăp rin, hăng Yêsu jing Yang mơnuih. Ư-ang kơ Yang Bơngăt Hiam klă, klâo čô jing ha čô Ơi Adai. Bơni hơơč tha kâo, bơni hơơč tha kâo, yua kơ kâo Ih pô djai đưm. Brơi kơ abih bang bơni Pô pơklaih, čăm drơi Yêsu thâo pơrơgoh pran jua. Ƀing ta ăt dơ̆ng mơ̆n, ƀing ta pơklă hĭ mơ̆ng tơlơi đaŏ ƀing ta, mơ̆ng tơlơi phung ƀing đu đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkăl. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Klah klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai Ama, Pô kơtang biă mă, mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing đru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lĕ tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta sa pran jua pơgop hơbĭt hăng ding kơna Ama Daniel đĭ pơ anăp iâu laĭ pŏk mơ̆ng jơnum. Ƀing ta sa ai hơbĭt kơ iâu laĭ. Haleluya, gơmơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ama. Bơni kơ tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng prin yom pơphan Ih hmâo pha brơi kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Bơni kơ Ih hmâo răk wai, wai lăng tơlơi hơdip gơmơi, laih anŭn pha brơi ƀing gơmơi mông pĭt đih, pơdơi gah tơlơi hơdip sa đeh ƀing gơmơi, mơ̆ng klăm mơmŏt brơi truh kơ yang ưm guah anai, gơmơi dŏ amăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih. Mông anai ơ Ama, gơmơi mŭt nao hơdră pơjơnum kơkuh pơpŭ Ih yang mơguah anai. Blung hlâo gơmơi mŭt hơdră, ơ Ama, gơmơi jing sa čô mơnuih soh, hơdip ƀu dơ̆ng lăp ôh ƀơi anăp Ih, ơ Ama. Hơget amăng hrơi rơgao, blan rơgao, thŭn rơgao, gơmơi soh glaĭ hăng Ih, Soh glaĭ amăng tơlơi pơmĭn, tơlơi pơhiăp, ƀôdah bruă ngă ƀing gơmơi. Ƀơi mông anai mơ̆n rơkâo tơlơi pap drap Ih, rơkâo drah yom pơphan Khua Yang Yêsu Krist Ih sut đuaĭ, laih anŭn mă glŏm hĭ tôm tơlơi trao, tơlơi soh sat gri grañ amăng tơlơi hơdip gơmơi. Pha brơi gơmơi pran jua rơgoh hiam, rơgaih gong. Kiăng ƀing gơmơi nao pơ anăp Ih, gơmơi mưn sĭt, Yang Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt ƀơi mông gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ yom mơguah anai. Laih anŭn Ih dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n kơ abih bang ƀing djuai đaŏ Ih. Hlak dŏ amăng tơpul anet, ƀôdah dŏ jơnum amăng sang pô, yua dah rơnŭk heng klin anai, truh kơ ƀơi mông anai, ka ƀu dưi abih ôh. Čang rơmang ơ Ama, rơkâo kơ tơlơi dưi mơyang Ih, laih anŭn dŏ hrŏm, laih anŭn brơi tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua Ih, čang rơmang hrơi blan pơ anăp anai, gơmơi hmâo mông găl hiam, hmâo tơlơi pơjơnum tôm glaĭ, hrup hăng hlâo adih bơni Ih yom pơphan mă ơ Ama. Rơkâo Ih pha tơlơi bơni hiam Ih kơ pô wai lăng hơdră, tha sang yang ơi Khư̆, hơget ñu hmâo dưm dăp prăp pre, rơkâo Yang Hiam Ih mơ̆n gưt gai amăng tơlơi pơhiăp ñu, amăng hơdră, kiăng kơ abih bang, kiăng kơ ba tơlơi kơkuh pơpŭ sang Ơi Adai Ih tui hăng tơlơi Ih kiăng. Laih anŭn Ih brơi tơlơi bơni hiam Ih kơ pô pĕ gong brŏ. Tơ̆ng krah kơ ƀing djru bruă đaŏ Ih kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh kar kaĭ mơ̆n. Abih bang ƀing gơmơi pơyơr đĭ yom mơguah anai, kiăng kơ ngă hing ang anăn Ih ơ Ama. Laih anŭn Yang Hiam Ih pô, pha ia jâo hiam Ih amăng bah jơlah ană. Guah anai či pha tơlơi pơhiăp Ih. Yang Hiam Ih gưt gai, Yang Hiam Ih bă blai, laih anŭn brơi tơlơi rơgơi kơhnâo tơ̆ng krah kơ ƀing djuai đaŏ Ih, laih anŭn ană pô kar kaĭ mơ̆n ơ Ama. Sa wơ̆t tơ mông anai, ană rơkâo kơ Ih dŏ hrŏm hơbĭt abih bang hơdră ƀing gơmơi, dŏ hăng pô djru, kiăng kơ mă rup, kiăng kơ chỉnh âm thanh, ƀôdah bruă hơget ƀing gơmơi pơyơr mơguah anai. Rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ hrŏm. Sa wơ̆t dơ̆ng, ană pơyơr, ană pơjao mông hiam klă, mông mơyun hiam anai, amăng tơlơi khăp pap Ih dŏ hrŏm. Gơmơi sa pran jua iâu laĭ Ih Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta tơber. Ơ phung wang sang Ơi Adai, ƀing đaŏ, ƀing ta, ƀing ta đaŏ, ƀing djơ̆, ƀing ta kơnơ̆ng đaŏ amăng bah ƀing ta ôh, ƀing ta đaŏ, ƀing ta hmư̆ laih hơdôm tơlơi pơhiăp Ơi Adai, laih anŭn ƀing ta hmư̆, laih anŭn ƀing ta ƀu hmư̆ đôč ôh, laih anŭn čang ƀing ta gưt, laih anŭn ngă tui dơ̆ng mơ̆n. Ră anai ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră Adoh mrô 149. Ƀing ta adoh, adoh abih jơlan. Ta ƀu pơdơi ôh bruă. Ta nao hăng Yêsu, amăng jơlan hiam klă Ñu, tơlơi pơhiăp Ñu pơčrang ƀơi anăp ta, ta ngă tui hăng Ñu kiăng, laih anŭn hmư̆ tơlơi Ñu laĭ, yua kơ ta đaŏ laih anŭn gưt kơ Ñu. Đaŏ laih anŭn gưt, ƀu hmâo jơlan pơkŏn, ta thâo mơak amăng Yêsu, kơ ta đaŏ laih anŭn gưt, ƀu hmâo tơlơi tơnap tap, ƀôdah tơlơi răm rai ôh, dưi mŭt ngă sat kơ pran jua ƀing ta. Kŏn hmâo tơlơi truh kơ ƀing ta lĕ, yua kơ ta đaŏ laih anŭn gưt kơ Ñu. Đaŏ laih anŭn gưt, ƀu hmâo jơlan pơkŏn, ta tŏ mơak amăng Yêsu, ta đaŏ laih anŭn gưt. Samơ̆ ta suh hăng drơi, amăng tơlơi khăp prŏng Yêsu, ƀing ta huĭ tui hăng Ñu nanao yơh. Ƀing ta iâu laĭ rĭm hrơi, laih anŭn hăng hơ̆k, yua kơ ta đaŏ laih anŭn gưt kơ Ñu. Đaŏ laih anŭn gưt, ƀu hmâo jơlan pơkŏn, ta tŏ mơak amăng Yêsu, ta đaŏ laih anŭn gưt. Ƀơi tơkai Ñu ta dŏ, thâo ta nao hrŏm Ñu, hơget tơlơi Ñu laĭ ƀing ta či ngă mơtam. Pơpă Ñu pơkiaŏ nao, ta nao rai anăn Ñu yơh, yua kơ ta đaŏ laih anŭn gưt kơ Ñu. Đaŏ laih anŭn gưt, ƀu hmâo jơlan pơkŏn, ta tŏ mơak amăng Yêsu, ta đaŏ laih anŭn gưt. Ƀing ta đŏk hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră Adoh Bơnah 335, mrô 48. Đŏk blih nao rai akŏ ñu rơ̆ pơdưh tơlơi đaŏ. Sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo ƀing ta lơ̆k amăng hră Adoh mrô 48, akŏ ñu rơ̆ pơdưh tơlơi đaŏ. Kâo đŏk sa jơlan, ƀing ta đŏk sa lan. Đŏk blih nao rai. Pơtrôih laĭ glaĭ, kơhma̱l bĕ tơlơi soh, rĭm čô khŏm tŭ ƀaptem hăng anăn Yang Yêsu Krist, kiăng kơ tơlơi soh gih dưi pap brơi, giŏng anŭn gih či dưi tŭ tơlơi Ơi Adai pha brơi Yang Bơngăt Hiam. Yua kơ tơlơi Ơi Adai ƀuăn anai jing kơ gih hăng ană tơčô gih, laih anŭn abih bang ƀing mơnuih Ơi Adai Khua Yang či iâu glaĭ kơ Khua. Pêtrôs yua tơlơi pơhiăp pơtô pơhaih, rơkâo pơđur pơalum kơ gơñu tui anai: Pơklaih gih pô mơ̆ng tơlơi phat kơđi či truh kơ rơnŭk mơnuih jŭ sat anai. Tui anŭn, hơdôm ƀing mơnuih tŭ mă tơlơi pơhiăp anŭn gơñu tŭ ƀaptem. Laih anŭn amăng hrơi anŭn hmâo jĕ pơ 3000 čô mơnuih mŭt dơ̆ng amăng phung gơñu. Ƀing gơñu dŏ gir run djă pioh abih tơlơi pơtô mơ̆ng ƀing khua ding kơna. Laih anŭn gơñu lir hrŏm hơbĭt amăng tơlơi ƀơ̆ng huă hăng tơlơi iâu laĭ. Ƀing khua ding kơna ngă lu tơlơi seh mơyang, tơl abih mơnuih bă hăng tơlơi huĭ kơtuă. Abih ƀing hlơi pô đaŏ pơgop hrŏm hơbĭt, dram gơnam ñu pioh jing gơnam hrŏm. Gơñu sĭ hĭ kông ngăn gơñu, laih anŭn pơpha brơi kơ rĭm čô tui hluai kơ rĭm čô kiăng yua. Nanao rĭm hrơi gơñu git trăng nao pơjơnum pơ sang yang. Dŏ pơ sang anŭn gơñu wơ̆k ƀañ mi ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt ha pran jua mơak mơai thâo luă gŭ. Gơñu bơni hơơč kơ Ơi Adai, laih anŭn pơmơak pran jua ƀing ană plơi pla. Rĭm hrơi Khua Yang iâu dơ̆ng mơnuih đaŏ mŭt amăng gơñu. Philip nao pơ plơi Samari pơtô Yang Krist. Ƀing ană plơi pla hmư̆ tơlơi Philip pơtô hăng ƀuh bruă seh mơyang ñu ngă. Tui anŭn gơñu ha pran jua dŏ kơčăng hmư̆ hiăp ñu pơhiăp yơh. Yua kơ hmâo lu yang sat tơbiă mơ̆ng mơnuih, gơñu ngă hăng ur kraih. Ăt hmâo lu mơnuih wên rơwo čô tơkai dưi suaih mơ̆n. Yua kơ anŭn yơh amăng čar Samari hmâo tơlơi mơak mơai biă mă. Amăng hră Bruă Mơnuă amăng črăn 2, laih anŭn črăn 8, črăn 2, 38 truh kơ 47, laih anŭn črăn 8, 5 truh kơ črăn 8. Ră anai ƀing ta nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai, amăng pran jua ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp ƀing ta, giŏng ƀing ta ur bĭt ôh Ơi Adai pha brơi ƀing ta rĭm hrơi. Wih wăng mă bruă gah asar ƀing ta, čem rong tơlơi hơdip gah asar ƀing ta, laih anŭn pha brơi ƀing ta gơnam yua. Ră anai ƀing ta ăt hmâo mơ̆n, čang hơdơr bơni hơơč kơ Ơi Adai tui hăng pran jua ƀing ta hmâo. Ră anai kâo rơkâo kơ tha sang yang Ama Ngŏk, đĭ ƀơi anăp, iâu laĭ pơyơr gơnam kơ Ơi Adai, ƀing ta sa pran jua, ƀing ta hrŏm hơbĭt adoh sa mrô 228, ta adoh sa jơlan. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu ƀơ̆n, či pơyơr abih drơi jăn anai. Khăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč tui, amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu, pran jua drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng Ơi Adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai pô prŏng hloh, pô hmâo tơlơi dưi hloh, pô hrih pơjing gơmơi, pô pha gơmơi tơlơi hơdip, pô dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi anih adih ră anai nanao ƀu thâo plih ôh. Khua Yang Ơi Adai, gơmơi bơni Ih ƀơ̆ng guah anai Ih brơi tơlơi hiam drơi jăn kơ pô abih bang ƀing đaŏ Ih. Ră anai jing hrơi tơjuh răp brơi hrơi hiam klă Ih, abih bang ƀing đaŏ Ih nao anăp Ih, ơ Khua Yang, hăng pran jua, hăng tơlơi pơmĭn, hăng bruă ngă, hăng ƀơ̆ng jơlah, hăng dram gơnam. Khua Yang, mông anai djơ̆ gơmơi mă gơnam pơyơr bơni hơơč Ih. Khua Yang, kâo gŭ dơ̆ng anăp Ih, hiăp pơala brơi gơnam anai, blung hlâo kâo pô mơnuih tŭ rơmơ̆n, soh sat amăng tơlơi pơmĭn bruă ngă, Ih pap brơi kâo wơ̆t abih bang ƀing đaŏ Ih kar kaĭ. Khua Yang, găn mơ̆ng tơlơi gơmơi đaŏ, gơmơi thâo glaĭ tơlơi hơdip gơmơi hơdip ră anai. Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi, ƀu djơ̆ gơmơi hơdip gơmơi pô ôh. Ơ Khua Yang, Ih hmâo brơi lĕ ding kơna Ih, Ih pô pơtô sang Ơi Adai Galati, črăn 2, lan 20. Anai pơthâo brơi ană mơnuih ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Gơmơi hơdip Ih dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi nanao. Rĭm hrơi, mơnit, mông, Ih ƀu rui raih ƀing gơmơi ôh, mơta Ih dŏ lăng nanao rĭm čô ƀing gơmơi. Khua Yang, guah anai gơmơi rai ƀơi sang yang Ih. Ih pha brơi tơlơi hiam drơi jăn amăng tơlơi wih wăng mă bruă amăng năm hrơi. Gơnam Ih hmâo pha brơi ră anai gơmơi hmâo blĕ ƀơi kơthŭng. Tơpă năng hăng pran jua, tơpă năng sa črăn amăng pluh. Khua Yang Ơi Adai, rơkâo mơ̆n tuh bơni hiam kơ abih bang ƀing đaŏ Ih. Kiăng hmâo pran jua thâo khăp kơ Ih lu hloh dơ̆ng. Kiăng thâo bơni Ih lu hloh dơ̆ng hơget gơnam gơmơi hmâo, ơ Khua Yang. Yua tơlơi pơhiăp Ih laĭ mơ̆n gơmơi pioh gơnam ƀơi pơyơr bơni hơơč Ih. Tui hăng tơlơi pơhiăp laĭ pơpă dram gơnam gơmơi dŏ, pran jua ƀing gơmơi či dŏ pơ anŭn. Gơmơi sai arăng tơč gơmơi či pŏk mă bơnơ̆ng gơmơi pơyơr anŭn, Khua Yang. Tơlơi anai yơh gơmơi hăng tơlơi đaŏ, gơmơi dŏ čang rơmang. Yua Ih laĭ Ih či trŭn rai pha brơi tơlơi bơni tui hăng bruă ƀing gơmơi ngă. Gơnam mơ̆n ơ Khua Yang kơnang Ih dưi djru amăng krah sang Ơi Adai Ih. Anih plơi Breng ƀing gơmơi. Kiăng kơ gơnam mơ̆n dưi yua amăng sang Ơi Adai. Kiăng hmâo tơlơi prŏng, kiăng hmâo tơlơi kơjăp. Kiăng anăn Ih mơ̆n hmâo tơlơi hing ang. Khua Yang Ơi Adai kiăng anăn Ih mơ̆n dưi ba glaĭ kơ lu mơnuih tơ̆ng krah ƀơi adit ƀing gơmơi. Dŏ lu đôč mơnuih ka hmâo tơlơi đaŏ Ih ôh. Kơnang kiăng kơ ñu mơ̆n thâo krăn Ih, đaŏ Ih, kiăng kơ abih bang tơlơi hơdip ƀing gơmơi thâo bơni Ih sosel ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai mơ̆n tơpă năng gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih pran jua, dŏ ơi, dŏ anŭn. Ơ Khua Yang, rơkâo tơlơi khăp Ih dưi pap brơi, kiăng gơmơi pơyơr hăng pran jua mơak mơai ƀơi anăp Ih ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai mơ̆n hlâo gơmơi nao hơdră tui dơ̆ng kâo pơyơr đĭ gơnam anai ƀơi tơngan Yang Ih, gơmơi iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mơ̆ng anai ƀing ta tŏ tui hơdră mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Tui anŭn yơh, ta dŏ ƀơi lŏn tơnah sa đeh anai ƀu djai ôh, jing tơlơi soh pŏk glaĭ ƀing ta. Tui anŭn yơh čang rơmang tơlơi khăp tơlơi pap Ơi Adai či pap brơi. Mơ̆ng anai jing kơ tơlơi iâu laĭ. Rơkâo kơ tha sang yang sa čô, laih anŭn iâu laĭ pơala brơi tơ̆ng krah sang Ơi Adai, mơnuih sa iâu laĭ brơi jing sang Ơi Adai, mơnuih dua iâu laĭ brơi ding kơna Ơi Adai, mơnuih klâo iâu laĭ brơi jing kơ kơnuk kơna amăng čar Việt Nam ƀing ta. Laih anŭn pă iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ mač man kheng klin, laih mĕp ta găn amăng pĕh dua thŭn anai, mơ̆ng thŭn 2019, laih truh kơ ră anai jing kơ pĕh ha thŭn, čăm hmâo dua thŭn. Ră anai jing kơ thŭn 2022 anai, hiư̆m pă tơlơi bruă kơ pơjing amăng sang Ơi Adai, čang rơmang Ơi Adai črâo pha brơi atăt brơi jơlan hiam klă, čang kơ ƀing đaŏ ƀing ta hmâo tơlơi jơnum hrŏm hơbĭt, hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ tha sang yang, laih plơi Breng, ơi Tưng, đĭ anăp iâu laĭ pơala brơi. Ta sa hơbĭt iâu laĭ Ơi Adai. Haleluya, Ơi Adai, Ama pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar hăng ngŏ adih. Ih jing Ơi Adai, Yang kơ abih bang yang, Pơtao kơ abih bang pơtao. Ih mơ̆n jing Yang pô hrih pơjing tơnah adai rơngit. Ih mơ̆n jing kơ Ơi Adai phŭn kơ tơlơi gơmơi čang rơmang, gơmơi dŏ gŏn dŏ krăp Ama. Mơguah anai ơ Khua Yang, gơmơi hơ̆k mơak ƀơi anăp rŏng prin. Gơmơi ƀuh tơlơi khăp Ih dŏ hơbĭt gơmơi amăng thŭn 2022 anai jing kơ truh ha blan bơih. Ơ Ama, gơmơi lăng glaĭ gơmơi hơdip amăng thŭn sô rơgao đăp, gơmơi găn klâo thŭn laih ơ Khua Yang amăng tơlơi kheng klin anai, dŏ amăng lŏn tơnah anai, djŏp djang anih anŏ ơ Khua Yang. Ơ Ama hơi, gơmơi mơ̆ prŏng prin mă, Ih wai lăng, Ih dŏ hơbĭt sang Ơi Adai Ih, plơi Breng, laih jum dar, ƀơi adih huĭ grek gơmơi, gơmơi hmâo truh kơ tơlơi djai ôh. Ơ Ama, gơmơi mơ̆ prŏng prin mă. Mơguah anai ơ Khua Yang, kâo pô ană bă Ih, nao mơnăp Ih amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, amăng tơlơi adoh bơni hơơč ơ Ama. Mơguah anai mơ̆n ơ Khua Yang, nanao tơlơi hơdip gơmơi, ƀơi Ih, gơmơi ah in, gơmơi kơnang, gơmơi nơ̆ kê, gơmơi pơjăng. Rơngiao Ih pô gơmơi ƀu kơnang hlơi ôh, yua gơmơi jing ană plă Ih khăp gơmơi. Ih ruah, Ih blơi mă gơmơi hăng drah Ih pô Yang Yêsu ơi. Anai yơh ơ Khua Yang, gơmơi kơnơ̆ng đĕ kê pơjăng Ih pô, anai dưi pap brơi gơmơi. Blung hlâo ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt sang Ơi Adai Ih. Ơ Khua Yang, djŏp djang anih ta ƀơi tơnah. Laih sang Ơi Adai kar tơ̆ng krah čar Việt Nam gơmơi. Bơnik ñu sang Ơi Adai klôm. Laih dơ̆ng gah hơdap dih, laih gah krông Bắc Nam. Ơ Khua Yang, kar Hà Nội, Sài Gòn, Ih dŏ hơbĭt djru kơ ƀing mă bruă pơ anŭn. Laih dŏ hơbĭt mơ̆n kar rĭm boh tỉnh, mơ̆ng anŭn tơ̆ng krah tỉnh Gia Lai gơmơi. Mơ̆ng anŭn hmâo ban đại diện tỉnh Gia Lai, laih hmâo kar pôl pơala grê bai iâu laĭ, Ih dŏ hơbĭt djru wai lăng. Laih dŏ hơbĭt mơ̆n ơ Khua Yang sang Ơi Adai Ih, kar tơ̆ng krah tỉnh Gia Lai gơmơi jing kơ pĕh 60 dŭm boh anih chi hội laih, Ih dŏ hơbĭt djru, Ih gŏm brô wai lăng, rơnŭk kheng klin anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Laih dŏ hơbĭt sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi kar mơ̆n ơ Ơi Adai. Ih dŏ hơbĭt ding kơna Ih, ơ Khua Yang, wai lăng kơ ñu mơ̆n, jing tha rơma ơi Msen. Djru bruă, Ih dŏ hơbĭt djru hăng kar rơma Daniel, rơma Klian, kar kaĭ mơ̆n. Mơ̆ng anŭn hơbĭt hăng ƀing sang yang chi hội. Mơ̆ng anŭn pô čih hră ơi Ưn, ơi Khư, ơi Thuyên, ơi Thê, ñă gơnam. Laih dơ̆ng hrŏm hơbĭt bruă, laih dơ̆ng kâo pô laih ơi Mi Chun. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng ơ Khua Yang ƀing sang yang. Mơ̆ng anŭn Ma Khanh, Ma Ngŏk, Ma Jin. Laih dơ̆ng Ma Êm, Mi Ben. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng ơi Nia. Ih dŏ hơbĭt gơmơi 12 čô, kơl gơl păn gơmơi yar ƀat, pĕh thŭn ƀă. Ơ Ama, pơ anăp anai hiư̆m pă ñu jing, gơmơi ƀu thâo ôh. Yua kơ rơnŭk kheng klin anai, Ih pô lăng mơ̆n, čang bruă sang Ơi Adai đĭ tui kơ prŏng Ama, gơmơi kơnơ̆ng kơnang lĕ mơyang Ih. Ih dŏ hơbĭt djru mơ̆n ơ Khua Yang, laih dơ̆ng ding kơna Ih tŏng krah, ƀâo Ih dir gơmơi, ñu lu nao anih ataih, ană čĭ, ơ Khua Yang, blung hlâo Ih dŏ hơbĭt ơi Nglañ, tha rơma nao plơi Tung Dur. Ơ Khua Yang, Ama Bli nao anih ataih, Ih dŏ hơbĭt ñu mơ̆n, ơ Khua Yang, sa thơi adih, laih anŭn Ama Thê kơ mơ̆n nao pơ plơi Ia Čan. Ơ Khua Yang, mă anŭn jing kơ Ama Hruen, Ama Hyưn, laih dơ̆ng Ama Liêm, kar met, kar Ama Kuĭ, kar Ama Mơi, met Lil, ơ Khua Yang, ñu kar Ơi Yui, Ama Yui kơ mơ̆n, Ih dŏ hơbĭt djru kơ ñu mơ̆n, čang hmâo pran jua suaih pral nao rĭm boh anih, amăng tơlơi kar, amăng tơlơi jơnum, tăp năng kơ čuă ngui mơ̆ng đaŏ, Ih dŏ hơbĭt Ama. Hrŏm hơbĭt, ơ Khua Yang, krah sang Ơi Adai Breng gơmơi ƀing tô pơyơr, ơi Lưk ră anai ñu hmâo tơlơi ruă, Ih dŏ hơbĭt djru ñu mơ̆n, čang kơ suaih pral. Amăng anŭn ơi Lina, ơi Bưk, ơi Tuñ, nao gah huyện Ia Grai gơmơi, Ih dŏ hơbĭt sĕ đĭ lăn bat. Amăng anŭn hrŏm hơbĭt hăng ƀing tơpul Ih hyu ră hiam Ih kơ mơ̆n, Ih dŏ hơbĭt ñu abih 30 čô. Čang kơ tŏng krah ƀâo Ih dir gơmơi dŏ abih 12 boh plơi, ka hmâo tơlơi đaŏ ôh. Čang kơ ñu mơ̆n ră ruai pơthâo brơi anăn Ih tŏng krah kơ ană čĭ čan gơmơi. Rơnŭk ană tuč anai hlâo čun rai, ơ Khua Yang. Mơguah anai tơm ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt djru mơ̆n tŏng krah čar Việt Nam gơmơi. Bơnik ñu mă amăng trung ương truh huyện xã tỉnh gơmơi. Bơnik ñu ơ Khua Yang, ñu ƀu thâo krăn Ih ôh. Čang Ih pô mơ̆n ruah iâu kơ ñu mơ̆n, čang kơ ñu thâo krăn Ih jing Ơi Adai, pô hrih pơjing nah tơlơi rơngit, čang thâo krăn Ih pô mơ̆n ơ Khua Yang. Djru mơ̆n kơ abih bang ƀing đaŏ kơ mơ̆n, čang hơdip hrup hăng Daniel hmâo laih hlâo adih. Hrup hăng kơ yut Daniel kơ mơ̆n ăt hmâo laih mơ̆n. Amăng anŭn tơl pơtao ƀing kơsa ƀuh tơlơi kơ tơlơi hơdip kơ ñu, tơl kơ ñu, kar pơdơ̆ng Ih jing Ơi Adai Yêhôwa, kar čang kơ abih bang lŏn tơnah, kar kơkuh pơpŭ hơjăn Ih pô đôč. Anai jing kơ amăng bruă ƀing đaŏ Ih kơ mơ̆n Khua Yang. Mông anai ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih dŏ hơbĭt sang Ơi Adai Breng gơmơi kơ mơ̆n. Ơ Khua Yang, pơ anăp anai ơ Khua Yang gơmơi pap brơi laih. Ơ Khua Yang, čang tŏh glaĭ sân, laih anŭn ngă glaĭ rơgong, kơ Ih pô dŏ hơbĭt sang Ơi Adai Ih. Kơ abih bang bruă gơmơi yap rơbat pơ anăp anai ơ Khua Yang Ih djru. Amăng anŭn hrŏm hơbĭt hăng ƀing tơpul ngă bruă hlăk ai hlăk krah čơđai, ngă bruă đah kơmơi kơ mơ̆n Ih gŏm grŏp Ih lăng. Ơ Ama hơi, rơnŭk kheng klin anai gơmơi kar hăng kơƀah, amăng ƀu hmâo tơlơi jơnum hrŏm hơbĭt ôh. Ră anai gơmơi jơnum amăng online, amăng tơwi đôč. Samơ̆ ơ Khua Yang, pơ anăp ñu pă ñu jing gơmơi ƀu thâo laih mơ̆n. Kâo čang rơmang Ih pô mơ̆n, čang kơ pô đĭ abih bang tơlơi kheng klin anai čang rơgao hĭ abih bang. Bơnik ñu ơ Khua Yang, tơdang rơnŭk dŏ hmâo kheng klin anai, Ih pơit ling jang hiam Ih, dŏ jum dar sang anŏ gơmơi, laih dŏ jum dar sang Ơi Adai Ih, laih Ih pơgang wang wai lăng brơi hăng tơlơi dưi mơyang Ih, čang huai hmâo truh hơget ôh, amăng tơlơi gơmơi kơkuh pơpŭ, amăng tơlơi gơmơi wih wang mă bruă jing jai sang khăn rơnŭk hnal tuč anai ơ Ama hơi. Mông anai dôm kơ ƀuh kâo, dôm kơ ană bă Ih tăp năng hmâo tơlơi hơni ngot, hmâo tơlơi cách ly, hmâo tơlơi ruă duăm truh, ană dŏ sang jao gơ̆ pô Ih thâo wai wang, bơnik tŏng krah plơi gơmơi hmâo hrup ơi Lai, hmâo tơlơi ruă sui thun blan laih, Ih dŏ hơbĭt ñu mơ̆n, ăt hmâo tơlơi hơni ngot, hmâo tơlơi djai truh, krah sang anŏ, ơi Kra đĭ glaĭ tơlơi čar pơtao laih, samơ̆ pioh glaĭ ană bă anai neh, hmâo tơlơi hơni ngot. Lŏm ta tơlơi truh mơtah anai Ih pô alum Ih djru dŏ hơbĭt Ama, Ih wai lăng čang gơmơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua, anăm brơi mơngăt rŭng răng ôh Ama hơi. Mông anai kâo jao, dôm kâo kwưh rơkâo kơnang đơ̆k pơjing Ih guah anai ƀơi tơngan mơnuă Ih. Iâu laĭ pran jua mơnuih klaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ră anai jing kơ ƀing ta nao kơ tơlơi hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, kơ abih bang ƀing ta hăng tơlơi pơpŭ boh pơhiăp Ơi Adai ƀing ta tơgŭ. Čang kơ anai pô pơtô Ama Daniel. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng. Mông anai kâo kiăng đŏk kăn brơi ƀing ta hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai, hmâo čih amăng hră Yôhan, črăn 4, jơlan 39 truh kơ 42. Hmâo lu ƀing Samari amăng plơi anŭn đaŏ kơ Yêsu, yua kơ tơlơi đah kơmơi anŭn hmâo ngă gơ̆ng jơlan. Ñu hmâo laĭ djơ̆ abih bang tơlơi kâo hmâo ngă. Tui anŭn, tơ ƀing Samari nao pơ Yêsu, gơñu rơkâo kơ Yêsu dŏ glaĭ hrŏm hơbĭt hăng gơñu. Laih anŭn Yêsu dŏ glaĭ pơ anŭn dua hrơi. Hmâo mơnuih đaŏ lu hloh dơ̆ng yua kơ tơlơi Yêsu pơtô. Gơñu laĭ kơ đah kơmơi anŭn: Ră anai gơmơi đaŏ ƀu djơ̆ yua kơ tơlơi ih ngă gơ̆ng jơlan ôh, samơ̆ yua kơ gơmơi pô hmâo hmư̆ laih hăng thâo sĭt Ñu yơh jing Pô Pơklaih lŏn tơnah. Rơkâo phung sang rem ta tŏ ber. Blung hlâo kâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing djru bruă, jing ƀing tha sang yang, anih chi hội ƀing ta. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta amăng tơlơi khăp Yang Yêsu Krist. Ta pơyơr đĭ tơlơi bơni kơ Ơi Adai, yang mơguah anai, ƀing ta dưi kơkuh pơpŭ hrŏm hơbĭt Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih kâo hmâo đŏk găn brơi ƀing ta hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih amăng hră Yôhan anai. Sĭt nik tơdang ƀing ta lăng mă mơ̆ng črăn 4, mă mơ̆ng jơlan 1 truh kơ 42 anai. Ñu rơđah hloh. Kâo đaŏ sĭt tơlơi pơhiăp Ơi Adai, tơlơi pơhiăp anai yơh ƀing ta ƀu hling hlang ôh. Ƀing ta hmâo hmư̆ lu laih kơ ƀing ding kơna Ơi Adai hmâo pơtô pơhrăm găn kơ hră tơlơi pơhiăp anai. Ơ phung sang Ơi Adai. Ră anai, tui hăng tơlơi rơgơi ană mơnuih ƀing ta, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ rơnŭk, anŭn yơh ƀing ta ƀuh. Ră anai, tơdang arăng lăng sa phŭn kơyâo, bơnga, hiam, ană mơnuih ƀing ta ră anai ñu dưi ngă, dưi pơkra bơnga anŭn hăng kơ gơmơi iâu tăk su, hăng tăk anŭn, hrup hăng bơnga sĭt anŭn. Samơ̆ wơ̆t dah ta ƀuh kơ bơnga arăng pơkra hiam hrup anŭn, ƀơi mông arăng pioh ñu, ta lăng ñu, ta trang trí ƀơi sang ƀing ta. Bơnga tăk anŭn, ñu ƀu hmâo ƀâo bơnga ñu ôh. Ñu ƀu thu hút ôh kơ ƀing dơ̆ng dit, gơmơi iâu kơ̆ng klep, Yuan iâu loài bướm anŭn. Yua kơ ƀing dơ̆ng dit anai yơh ñu khăp biă mă kiăng kơ djam, kiăng kơ djăp, kiăng kơ găm. Ră anai yơh ta lăng kơ amăng anih čŏk ƀing ta. Bơnga tăk, bơnga tăk su anŭn, hăng bơnga sĭt ñu hlu biă mă. Tơlơi đaŏ ră anai kar kaĭ mơ̆n. Ta kiăng kơ phân biệt, kiăng thâo krăn đaŏ sĭt hăng tơlơi đaŏ ƀu sĭt. Ta lăng gah rơngiao kơnuih ñu hrup bĕ, samơ̆ amăng lăm ñu pơrơđah phara. Đaŏ sĭt ñu hmâo tơlơi pơplih sĭt amăng tơlơi hơdip kơ pô anŭn. Pô đah kơmơi Samari anai yơh, ñu pioh tơlơi đaŏ sĭt ñu ƀơi Khua Yang Yêsu, ƀơi mông ñu bưp Khua Yang, ƀơi mông ñu hiăp pĭt hăng Khua Yang. Ñu khám phá ƀuh Khua Yang Yêsu jing Pô pơklaih. Laih dơ̆ng amăng tơlơi hơdip kơ pô đah kơmơi anai ñu kinh nghiệm kơ tơlơi mơak prŏng, tơlơi đaŏ prŏng anai, yom pơphan amăng tơlơi hơdip ñu. Ñu hmâo tơlơi pơplih. Ƀu djơ̆ dơ̆ng dŏ anŭn đôč ôh. Samơ̆ pô đah kơmơi anai ñu wơ̆t glaĭ amăng anih plơi pla ñu ngă gơ̆ng jơlan dơ̆ng. Mơ̆ng anai ƀing ta mŭt nao kơ hơdră, kiăng kơ ƀing ta pơhrăm hrŏm hơbĭt, tui hăng akŏ ƀing ta hmâo ƀuh laih ƀơi anăp ƀing ta. Tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ đức tin thật. Tơlơi đaŏ sĭt. Hmâo klâo mrô prŏng ƀing ta kiăng hrŏm hơbĭt mơguah anai. Mrô sa, tơlơi đaŏ tơbiă rai mơ̆ng tơlơi arăng hmư̆. Tơlơi đaŏ tơbiă rai mơ̆ng tơlơi arăng hmư̆. Amăng jơlan 39, hră tơlơi pơhiăp hmâo čih tui anai: Hmâo lu ƀing Samari amăng plơi anŭn đaŏ kơ Yêsu, yua kơ tơlơi đah kơmơi anŭn hmâo ngă gơ̆ng jơlan. Ñu hmâo laĭ djơ̆ abih bang tơlơi kâo hmâo ngă. Amăng jơlan 39 anai ta ƀuh hmâo lu ƀing mơnuih Samari đaŏ kơ Khua Yang. Yua hơget kơ ƀing mơnuih anai ñu đaŏ kơ Khua Yang? Mrô sa, yua kơ mơ̆ng tơlơi đah kơmơi anŭn ngă gơ̆ng jơlan. Yua kơ mơ̆ng tơlơi đah kơmơi anŭn ngă gơ̆ng jơlan. Tơlơi đah kơmơi anai ngă gơ̆ng jơlan. Tơlơi hiăp Yuan lĕ đơn sơ biă mă. Pô đah kơmơi Samari anai, ñu aka ƀu hmâo hrăm sa khóa huấn luyện chứng đạo ôh. Dôm tơlơi gơ̆ng jơlan đơn sơ anai yơh. Ta ƀuh, tơdang ƀing ta đŏk mă mơ̆ng jơlan 1. Ñu đơn sơ biă mă, ñu tŭm biă mă. Pô đah kơmơi anai ñu gơ̆ng jơlan hiư̆m pă. Mrô 1 ñu laĭ hiư̆m pă. Ñu pơthâo brơi kơ ană plơi pla amăng anih ñu dŏ anŭn. Khua Yang Yêsu jing Pô mơyang thâo abih bang. Ñu laĭ Chúa là Đấng toàn tri. Yua hơget ñu tơlơi tui anai? Yua kơ ƀơi mông ñu bưp Khua Yang Yêsu, Khua Yang Yêsu thâo abih bang bruă ngă soh sat hlâo kơ ñu aka bưp Khua Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu thâo abih bang bruă quá khứ kơ pô đah kơmơi anai. Laih anŭn dua dơ̆ng pô đah kơmơi anai ñu giới thiệu, ñu pơthâo brơi kơ lu mơnuih Khua Yang Yêsu jing Yang Krist, jing Yang Mêsi. Anai yơh jing pô ƀing mơnuih Do Thái, ƀing mơnuih Israel hlak dŏ čang tơguan kiăng kơ ngă pơtao. Pô anai yơh jing pô pơklaih brơi kơ abih bang ană mơnuih amăng lŏn tơnah anai. Laih dơ̆ng pô đah kơmơi anai ñu giới thiệu brơi kơ lu mơnuih pơkŏn thâo krăn. Ñu jing mơyang brơi pô đah kơmơi anai hmâo tơlơi mơak sĭt. Pơklaih rơngai pô anai mơ̆ng tơlơi trao kơ tơlơi soh. Ba pô đah kơmơi anai mơ̆ng anih kơnăm mơmŏt dưi nao pơ anih rơđah. Mơ̆ng tơlơi tui yang sat Satan, laih anŭn dưi nao pơ Ơi Adai pô. Sĭt nik ƀu djơ̆ hơnơ̆ng kơ ƀing ană plơi pla hmư̆ đôč ôh. Gơñu hmâo ƀuh rơđah amăng tơlơi hơdip pô đah kơmơi anai ñu hmâo tơlơi pơplih dơ̆ng. Hlâo gơñu aka bưp ôh Khua Yang Yêsu. Đah kơmơi anai ƀu khĭn ôh kiăng kơ dŏ jĕ hăng ƀing ană plơi pla. Yua kơ pô đah kơmơi anai ñu mặc cảm pô ñu jing sa čô mơnuih soh, sa čô mơnuih sat. Ƀu khĭn dŏ jĕ hăng arăng ôh. Samơ̆ ƀơi mông anai ñu hơ̆k kơdơ̆k, hơ̆k mơak, laih anŭn đuaĭ jum dar plơi pla ñu. Khăp kiăng kơ dŏ jĕ arăng. Ñu hãnh diện pô ñu yua kơ ñu dưi pơklaih. Ană plơi pla arăng iâu dưi thuyết phục. Yua hơget? Yua kơ tơlơi gơ̆ng jơlan kơtang. Yua kơ tơlơi pơplih mă mơ̆ng pô đah kơmơi anai ling lang biă mă. Anŭn yơh. Găn kơ tơlơi gơ̆ng jơlan kơtang anai yơh. Ngă brơi kơ ană plơi pla ñu hmâo kiăng kơ hmâo tơlơi pơklaih hrup hăng pô đah kơmơi anai kar kaĭ mơ̆n. Hrup hăng sa čô đah kơmơi Samari anai kar kaĭ mơ̆n. Rĭm čô ƀing ta, quá khứ ƀing ta, ăt bŏ blai tơlơi soh, bŏ blai tơlơi mlâo hêñ. Samơ̆ ƀơi mông ƀing ta tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu ngă khua tơlơi hơdip ƀing ta hiư̆m pă? Ƀing ta dưi pơklaih rơngai kơ tơlơi soh. Ƀing ta ƀu hmâo tơlơi mlâo hêñ dơ̆ng tah. Yua kơ ƀing ta hmâo mă tŭ laih kơ tơlơi pap drap mơ̆ng Khua Yang ƀing ta. Yua kơ tơlơi hơdip ƀing ta hmâo tơlơi pơplih. Anŭn yơh amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai, 2 Kôrintô, črăn 5, črăn 17, hmâo pơsĭt tui anai: Tui anŭn, tơdah hlơi pô dŏ amăng Krist, ñu anŭn jing mơnuih hrih kơ phrâo yơh. Abih tơlơi soh rơgao hĭ laih, anai nê, abih bang tơlơi leng kơ jing kơ phrâo soh sel. Anai yơh jing tơlơi pơhiăp hmâo pơsĭt kơ lĕ rĭm čô ƀing ta. Găn nao tơlơi pơplih anai yơh, ngă brơi kơ ƀing mơnuih jum dar kơ pô đah kơmơi anai, gơñu tò mò biă mă. Yua hơget pô anai ñu pơplih? Yua hơget pô anai ñu hlŏm tih ñu kơnuih hiư̆m anai, samơ̆ ră anai ñu phara? Tơlơi anai ƀing ta ƀuh lu biă mă amăng anih ƀing ta pô. Hmâo sa čô mơnuih hlâo tih ñu aka bưp Khua Yang Yêsu hiư̆m pă, ƀơ̆ng mơñum, klĕ pơdŏp, ngă lu mta bruă ƀu gêh ƀu găl, samơ̆ ƀơi mông ñu bưp Khua Yang Yêsu hiư̆m pă? Laih dơ̆ng duă ƀing ñu klĕ anŭn, duă ƀing ñu ƀơ̆ng mơñum anŭn, ñu ƀuh hling hlang. Laih ñu ăt tò mò hrup hăng ană plơi pla anai kar kaĭ mơ̆n. Amăng hră Rôm črăn 10, črăn 17, ơi Pôl ăt hmâo pơtô: Tui anŭn, tơlơi đaŏ tơbiă rai mơ̆ng tơlơi arăng hmư̆, Laih anŭn tơlơi arăng hmư̆ tơbiă rai mơ̆ng boh pơhiăp Yang Krist arăng hmâo pơtô. Hlơi amăng rĭm čô ƀing ta hmâo tŭ mă, hmâo đaŏ laih Khua Yang Yêsu, samơ̆ amăng tơlơi hơdip ƀing ta ƀu hmâo tơlơi pơplih ôh. Brơi ƀing ta kơsem glaĭ, ĕp glaĭ ƀing ta pô. Ră anai, tơlơi đaŏ ƀing ta anŭn, đaŏ sĭt ƀôdah đaŏ ka ƀu sĭt hăng Ơi Adai. Anŭn yơh Khua Yang Yêsu laĭ amăng hră Mathiơ črăn 12, črăn 33: Tơdah phŭn kơyâo hiam, boh ñu jing hiam kar kaĭ mơ̆n. Ƀôdah phŭn kơyâo sat, boh ñu jing sat kar kaĭ mơ̆n. Yua kơ arăng thâo krăn phŭn kơyâo tui hăng boh ñu. Anai yơh jing tơlơi pơhiăp Khua Yang Yêsu. Arăng lăng phŭn kơyâo tui hăng boh ñu kar kaĭ mơ̆n. Hmâo sa čô hlăk ai, ñu đŏk hră Ƀing Khua Phat Kơđi, mă mơ̆ng črăn 5, jơlan 23. Ñu ƀu thâo hluh ôh tơlơi pơhiăp anai. Tơlơi pơhiăp anai mơ̆ čih tui anai: Ding kơna Yêhôwa pơtă: Hơtŏm pah bĕ Mêrôs, hơtŏm plei pla ƀing gơñu, yua kơ ƀing gơñu ƀu rai djru Yêhôwa ôh. Ñu đŏk tơlơi pơhiăp anai, ñu hling hlang, ñu ƀu thâo hluh ôh tơlơi pơhiăp anai, hơget kiăng laĭ. Anŭn yơh pô hlăk ai anai ñu nao bưp kơ khua pô pơtô. Ñu tơña, ñu laĭ: Ơ khua pô pơtô, kâo tơña ih biă. Ñu laĭ Mêrô ngă bruă hơget, laih anŭn ñu dưi mă tŭ tơlơi tơm pah mơ̆ng Yang Yêhôwa. Pô khua pô pơtô anai laĭ glaĭ: Yua kơ Mêrô ƀu ngă bruă Khua Yang. Laih anŭn ñu tơña tŏ tui dơ̆ng: Tơdah tui anŭn, Mêrô kiăng kơ mă bruă hiư̆m pă brơi kơ Yang Yêhôwa? Ding kơna Ơi Adai laĭ, laĭ glaĭ kơ pô anai dơ̆ng. Ñu laĭ khŏm djru Yang Yêhôwa. Laih dơ̆ng pô hlăk ai anai ñu tơña tŏ tui dơ̆ng: Tơdang Mêrô ƀu nao djru ôh, ƀu gŭm ôh, ƀu mă bruă ôh Khua Yang, Yang Yêhôwa ñu thất bại ƀĭ? Laih anŭn ding kơna laĭ glaĭ: Ƀôdah Mêrô ƀu djru ôh Yang Yêhôwa, Yang Yêhôwa ƀu thất bại ôh. Samơ̆ chính thất bại jing Mêrô pô thất bại. Tơlơi anai kiăng laĭ hơget kơ rĭm čô ƀing ta? Ta hluh hiư̆m pă tơlơi pơhiăp anai? Djru bĕ kơ Yang Yêhôwa. Samơ̆ Mêrô ƀu djru ôh Yang Yêhôwa. Tơlơi anai kiăng laĭ, ƀu djơ̆ hơnơ̆ng Mêrô đôč ôh. Ngay cả kâo pô laih rĭm čô ƀing ta ră anai kar kaĭ mơ̆n. Ƀing ta či tŭ mă tơlơi tơm pah mơ̆ng Ơi Adai, tơdang ƀing ta ƀu mă bruă brơi kơ Khua Yang ƀing ta. Ƀơi mông ƀing ta dŏ amăng lŏn tơnah anai, hơget ƀing ta dưi ngă, dưi djru, dưi gŭm amăng sang Ơi Adai ƀing ta, brơi ƀing ta ngă bĕ. Anăm ƀing ta dŏ đôč đač ôh. Ră anai, lu ƀing đaŏ ră anai, kâo dưi laĭ, bah jơlah ƀing ta laĭ ta jing sa čô mơnuih đaŏ, samơ̆ ƀing ta ka ƀu pơrơđah ôh bruă ngă ƀing ta. Djơ̆ mơ̆ ƀing mơnuih anŭn jing mơnuih đaŏ sĭt kơ Ơi Adai? Yua kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo laĭ tui anai. Amăng hră Tơlơi Tơbiă, črăn 34, črăn 20, hmâo čih tui anai: Ƀu hmâo hlơi dưi nao ƀơi anăp Kâo hăng tơngan đôč đač ôh. Ta hmư̆ rơđah, ƀu hmâo hlơi dưi nao pơ anăp Kâo hăng tơngan đôč đač ôh. Laih dơ̆ng amăng hră Tơlơi Pơtô Mơñă Tơlơi Juăt, črăn 16, črăn 16 ăt čih: Arăng ƀu či nao pơrơđah ôh ƀơi anăp Yêhôwa hăng dua gah tơngan đôč đač. Brơi ƀing ta lăng ten kơ tơlơi anai, hmư̆ ten kơ tơlơi pơhiăp anai. Anăm ôh ƀing ñu ruă ƀing ta laĭ, ơ, bruă anai ƀu djơ̆ bruă kâo ôh, bruă ding kơna Ơi Adai, bruă ƀing tha sang yang. Kâo jing sa čô mơnuih đaŏ, nao jơnum glaĭ pơ sang, nao jơnum glaĭ pơ sang. Ƀu hmâo trách nhiệm sa mơta tơlơi hơget ôh. Brơi ƀing ta lăng hmư̆ tơlơi pơhiăp anai. Ƀơi mông ƀing ta wơ̆t glaĭ amăng anih Ơi Adai adih. Tơlơi anai yơh či pơrơđah kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀu hmâo hlơi ôh dưi nao pơ anăp Yang Yêhôwa Ơi Adai ƀing ta hăng đôč đač. Hăng dua gah tơngan ƀu hmâo gah hơget ôh. Mơ̆ng dua dơ̆ng, pô đah kơmơi anai hiư̆m pă, ñu laĭ iâu pơthưr ƀing ană plơi pla nao bưp Khua Yang pô. Amăng jơlan 29 hmâo čih: Rai bĕ, lăng sa čô đah rơkơi hmâo laĭ djơ̆ abih bang tơlơi kâo hmâo ngă laih. Pô anŭn ƀu djơ̆ Yang Krist ôh hă? Pô đah kơmơi anai, mơ̆n pô ñu, thâo sĭt pô ñu, ƀu tŭm ôh boh hiăp, ƀu tŭm tơlơi thâo hluh kiăng kơ giải đáp brơi kơ tơlơi thắc mắc ƀing ană plơi pla ôh. Anŭn yơh pô đah kơmơi anai, bằng cách ñu hiư̆m pă ñu laĭ, iâu pơthưr kơ ƀing ană plơi pla anŭn, laĭ nao bĕ gih, nao pơ Khua Yang Yêsu adih. Nao bưp Khua Yang Yêsu pô. Mơta ƀing gih ƀuh, tơngia ƀing gih hmư̆. Anai jing cách ơi Philip yua kiăng kơ ră pơthâo brơi kơ Nathanael. Amăng hră Yôhan črăn 1, črăn 46, hmâo čih glaĭ hiư̆m pă. Ñu laĭ hmâo tơlơi hơget hiam tơbiă rai mơ̆ng plơi Nazaret? Philip laĭ glaĭ, rai lăng bĕ. Anai yơh jing cách Philip ngă gơ̆ng jơlan brơi kơ Nathanael. Ƀu hiăp lu ôh, nao bĕ ih. Bưp Khua Yang Yêsu bĕ. Ih či ƀuh, ih či mưn. Ƀing ta nao ƀơi anăp Khua Yang, ƀing ta dưi giải đáp kơ tơlơi thắc mắc ƀing ta. Ƀing ta nao ƀơi anăp Khua Yang, ƀing ta či mưn, ƀing ta či ƀuh ta jing sa čô mơnuih soh sat. Anŭn yơh, ơi Pêtrôs ăt hmâo pơsĭt tui anai amăng hră Mathiơ črăn 16, črăn 16. Khua Yang Yêsu jing Yang Krist, jing Ană Ơi Adai tơlơi hơdip. Sĭt nik ñu, ƀơi mông ƀing ta ngă gơ̆ng jơlan hiệu quả hloh abih bang. Ƀu djơ̆ ôh ƀing ta hrăm lu khua anai khua adih. Ƀơi mông ƀing ta jak jum kơ pô anŭn nao bưp Khua Yang Yêsu pô. Ƀơi mông pô anŭn ñu bưp Khua Yang Yêsu cá nhân pô ñu. Bưp cá nhân ƀing ta kah, ƀing ta dưi mưn, ƀing ta dưi thâo sĭt, ƀing ta dưi ƀuh Khua Yang Yêsu jing pô pơklaih ƀing ta. Anŭn yơh jing mrô sa. Ƀing ta mŭt nao mrô dua prŏng dơ̆ng. Tơlơi đaŏ tơbiă rai mơ̆ng bưp Khua Yang. Tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ, đức tin đến bởi sự gặp Chúa. Amăng jơlan 40, tơlơi hiăp hmâo čih ñu laĭ: Tui anŭn tơ ƀing Samari nao pơ Yêsu, gơñu rơkâo kơ Yêsu dŏ glaĭ hrŏm hơbĭt hăng gơñu. Tơlơi mơhao kiăng kơ hmâo tơlơi pơklaih. Tơlơi anŭn yơh dưi hĭ ƀing ană plơi pla mơ̆ng anih bruă ngă ñu, mơ̆ng sang anŏ dŏ ñu. Tơlơi anai kiăng laĭ, gơñu dưi gao hĭ kơ tơlơi tơnap tap, kiăng kơ nao bưp Khua Yang Yêsu pô. Anŭn yơh ƀing mơnuih Samari anai ñu ngă hiư̆m pă? Mrô sa, nao pơ Khua Yang Yêsu. Ƀing ană plơi pla ñu nao bưp Khua Yang Yêsu yua kơ ñu đaŏ sĭt kơ tơlơi gơ̆ng jơlan đah kơmơi anai. Gơñu čang rơmang, mơta gơñu ƀuh sĭt, tơngia gơñu hmư̆ sĭt, tơlơi pơmĭn ñu thâo rơđah Khua Yang Yêsu sĭt jing pô pơklaih. Amăng hră Hêbrơ črăn 11, črăn 1 hmâo čih: Tơlơi đaŏ jing tơlơi thâo sĭt kơ khul tơlơi ƀing ta čang rơmang, jing tơlơi pơsĭt kơ khul tơlơi ƀing ta ƀu thâo ƀuh ôh. Anŭn yơh, amăng jơlan 42 ăt hmâo čih tui anai: Gơñu laĭ kơ đah kơmơi anŭn: Ră anai gơmơi ƀu đaŏ djơ̆ yua kơ tơlơi ih ngă gơ̆ng jơlan ôh, samơ̆ yua kơ gơmơi pô hmâo hmư̆ laih hăng thâo sĭt Ñu yơh jing Pô Pơklaih lŏn tơnah. Ta ƀuh rơđah biă mă. Ƀơi mông gơñu nao bưp Khua Yang Yêsu, hmư̆ Khua Yang Yêsu pơtô, ƀing ñu laĭ glaĭ kơ pô đah kơmơi anai: Gơmơi đaŏ ƀu djơ̆ yua kơ mơ̆ng ih ôh, yua kơ gơmơi ƀuh rơđah, yua kơ gơmơi mưn găn sĭt, yua kơ gơmơi thâo krăn sĭt Ñu sĭt jing Pô Pơklaih. Tơlơi gơ̆ng jơlan kơ đah kơmơi Samari anai jing động lực pơtrŭt kơ ƀing ană plơi pla nao pơ Khua Yang Yêsu. Mơta gơñu kiăng kơ ƀuh sĭt. Laih anŭn yơh gơñu pioh tơlơi đaŏ ñu ƀơi Khua Yang. Anŭn yơh ƀơi mông ƀing ta ngă gơ̆ng jơlan kơ sa čô mơnuih, ƀing ta kiăng kơ ba pô anŭn nao bưp Khua Yang Yêsu pô. Bằng cách hiư̆m pă, kiăng kơ pô anŭn tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu ƀơi mông pô anŭn čon ŭt iâu laĭ. Ƀing ta trŭt pô anŭn đŏk hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Jak jum pô anŭn nao kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Laih anŭn sinh hoạt hrŏm ƀing ta ƀơi mông hơget ƀing ta dŏ amăng sang mơyang anai. Mrô dua dơ̆ng, ñu laĭ rơkâo Khua Yang dŏ glaĭ hăng gơñu. Rơkâo Khua Yang dŏ glaĭ hăng gơñu. Hlâo kơ ñu bưp Khua Yang, anŭn yơh ñu rơkâo Khua Yang dŏ amăng pran jua gơñu, dŏ amăng cá nhân pô ñu. Hră Tơlơi Pơrơđah črăn 3 jơlan 20 hmâo čih tui anai: Anai nê, kâo dŏ dơ̆ng ƀơi bah amăng laih anŭn khŏk. Tơdah pô hmư̆ asăp kâo laih anŭn pŏk bah amăng, kâo či mŭt amăng sang ñu, ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt hăng ñu, laih anŭn ñu hrŏm hơbĭt hăng kâo. Tŏ tui, gơñu jak jum Khua Yang Yêsu mŭt nao amăng plơi pla gơñu. Tơlơi anai lĕ, jak jum Khua Yang Yêsu nao pơ anih sang pô gơñu. Nao amăng anih gơñu sinh hoạt dŏ hơdip rĭm hrơi. Kiăng kơ tơlơi pơgop lir ñu đĭ ai, kiăng kơ gơñu kinh nghiệm Khua Yang Yêsu hlăm hloh dơ̆ng. Gơñu lăng ƀuh Khua Yang Yêsu sĭt nik yom pơphan biă mă amăng tơlơi hơdip ñu. Gơñu hơdip ƀu dưi hơdip ôh tơdang ƀu hmâo Khua Yang Yêsu dŏ hrŏm. Hloh anŭn dơ̆ng, gơñu jak jum Khua Yang Yêsu dŏ glaĭ ƀơi anih gơñu dŏ anŭn. Kiăng laĭ, kiăng kơ Khua Yang Yêsu bưp kơ ƀing ayŏng adơi amai adơi ñu. Kiăng kơ amai adơi ñu thâo krăn, kiăng kơ amai adơi ñu tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu hrup hăng ƀing ñu. Yua kơ pô đah kơmơi anai, hlâo anŭn pô đah kơmơi anai ƀu hmâo tơlơi mơak ôh amăng hơdip ñu. Tŏ tui ñu bưp Khua Yang Yêsu hiư̆m pă? Tơlơi hơdip ñu hmâo tơlơi pơplih, ñu hmâo tơlơi mơak. Laih anŭn ñu hmâo pơrơđah kơ tơlơi anai kơ lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Hrup hăng pô đah kơmơi anai kar kaĭ mơ̆n. Ơi Sachê ăt hmâo jak jum Khua Yang Yêsu mŭt nao amăng sang ñu. Amăng hră Luk črăn 19, črăn 9 hmâo čih glaĭ. Laĭ Yêsu laĭ kơ ñu: Hrơi anai tơlơi pơklaih hmâo mŭt laih amăng sang anai. Yua kơ pô anai ăt jing sa čô ană tơčô Abraham mơ̆n. Bơ ƀing ta hiư̆m pă? Ƀing ta jak jum Khua Yang Yêsu mŭt nao amăng tơlơi hơdip rĭm čô ta kă? Ƀing ta jak jum Khua Yang Yêsu dŏ amăng tơ̆ng krah sang anŏ ƀing ta kă? Brơi ƀing ta kơčăng glaĭ. Ƀơi mông ƀing ta hmâo Khua Yang Yêsu ngă khua tơlơi hơdip, sang anŏ ƀing ta bŏ blai tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi mơyun, tơlơi hơđơ̆ng, laih anŭn ƀing ta dŏ hơdip amăng tơlơi hrăp Khua Yang brơi ƀing ta. Anŭn yơh, jing mrô dua, ñu laĭ tơlơi đaŏ tơbiă rai ƀơi mông ƀing ta bưp Khua Yang. Ƀing ta mŭt mrô klâo. Tơlơi đaŏ ba glaĭ boh tŭ yua. Đức tin đem đến kết quả. Đức tin đem đến kết quả. Tơlơi đaŏ ba glaĭ boh tŭ yua. Mă mơ̆ng črăn jơlan 40 C truh kơ 41. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih tui anai: Laih anŭn Yêsu dŏ glaĭ pơ anŭn dua hrơi. Hmâo mơnuih đaŏ lu hloh dơ̆ng yua kơ tơlơi Yêsu pơtô. Yêsu dŏ glaĭ hăng gơñu dua hrơi. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng ñu laĭ hmâo lu mơnuih đaŏ kơ Khua Yang Yêsu. Dua črăn anai yơh ƀing ta ƀuh dua boh tŭ yua. Ñu laĭ dua kết quả. Mrô sa, ñu laĭ Khua Yang dŏ glaĭ hăng gơñu dua hrơi. Khua Yang Yêsu ñu laĭ sẵn sàng či dŏ glaĭ hrŏm hăng gơñu. Yua Khua Yang Yêsu nao kiăng kơ hơduah, kiăng kơ pơklaih kơ mơnuih soh sat. Hrup hăng tơlơi pơhiăp amăng hră Luk črăn 19, črăn 10 ăt hmâo laĭ. Amăng tơlơi Yuan ñu laĭ: Bởi Con Người đã đến tìm và cứu kẻ bị mất. Yua kơ Ană Mơnuih anŭn yơh kiăng kơ tui duah, kiăng kơ pơklaih ƀing mơnuih răm rơngiă. Ƀơi mông anŭn, gơñu mŭt nao amăng tơlơi pơgop lir, laih anŭn dŏ jĕ hăng Khua Yang Yêsu. Ƀơi mông Khua Yang Yêsu dŏ hrŏm hăng gơñu. Hlơi ƀing ta nao ƀơi anăp Khua Yang, laih anŭn Khua Yang ƀu brơi ƀing ta dŏ gah rơngiao ôh. Khua Yang kiăng kơ brơi tơlơi pơgop lir anai, tơlơi mơyun hiam brơi kơ rĭm čô ƀing ta hrup hăng Ơi Adai hmâo brơi ană mơnuih ƀing ta amăng war Êđen rơnŭk anai adih. Samơ̆ ană mơnuih ƀing ta ngă rơngiă hĭ tơlơi pơgop lir anŭn. Tơlơi soh jing tơnăng ngă găn hĭ ƀing ta hmâo tơlơi pơgop lir hăng Ơi Adai ƀing ta. Yua kơ mơ̆ng nua tơlơi soh. Samơ̆ ta bơni kơ Ơi Adai, ră anai yơh Khua Yang Yêsu. Găn nao kơ anăn Khua Yang Yêsu Krist anai yơh, ƀing ta hmâo yua cầu nối ană mơnuih ƀing ta hăng Ơi Adai. Ƀing ta hmâo glaĭ tơlơi pơgop lir ƀơi mông ƀing ta đaŏ sĭt hăng Ơi Adai ƀing ta. Mrô dua dơ̆ng, boh tui yua tal dua dơ̆ng, ñu laĭ hmâo lu mơnuih đaŏ kơ Khua Yang Yêsu. Lu mơnuih đaŏ kơ Khua Yang. Mă mơ̆ng sa čô đah kơmơi soh sat, dưi bưp Khua Yang Yêsu, dưi hmâo tơlơi pơplih. Mă mơ̆ng lu mơnuih amăng plei anŭn nao bưp Khua Yang Yêsu, tơlơi hơdip ñu hmâo tơlơi pơplih. Ră anai hiư̆m pă, hmâo lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng kiăng kơ đaŏ kơ tơlơi pơtô Khua Yang Yêsu anai. Tơdah pô đah kơmơi anai ñu bưp Khua Yang Yêsu, samơ̆ ñu wơ̆t glaĭ amăng ană plei pla ñu, ñu rơiăt đôč, ñu ƀu kiăng gŏ gơ̆ng jơlan ôh. Ană plei pla anŭn hiư̆m či hiư̆m pă. Ƀing ta thâo krăn, sa tơlơi đaŏ sĭt, pô anŭn ƀu dŏ rơiăt ôh. Sa čô ƀing djru đaŏ sĭt, pô anŭn wơ̆t dah ñu nao amăng anih arăng ƀơ̆ng mơñum, anih ƀu hmâo tơlơi đaŏ, pô anŭn ƀu dŏ hơđơ̆ng ôh. Pô anŭn nanao kiăng kơ ră ruai tơlơi pơhiam brơi kơ ƀing mơnuih ƀu đaŏ. Anai sa čô mơnuih đaŏ. Samơ̆ ră anai sa tơlơi rơngot biă mă amăng Yuđa. gơmơi ră anai. Dŏ hơduah, dŏ su, kơ mơnơ̆ng sa đeh gơmơi, ƀu thâo hrăp, ƀu thâo abih, ƀu thâo luč ôh, samơ̆ ơ Ama brơi gơmơi kơnơ̆ng đaŏ bĕ Ih, anăn Yêsu Krist Ană Ơi Adai, jing Ơi Adai pô pơklaih kơ gơmơi mơ̆ng tơlơi soh. Tơlơi duah su, laih mơnơ̆ng kơ sa đeh anai thâo răm rai. Brơi gơmơi duah su bĕ, jing kơ mơnơ̆ng laih dŏ hơdip nao hlŏng lar, anŭn jing amăng tơlơi đaŏ. Khua Yang Yêsu ơi, tui anŭn ñu guah anai kơ gơmơi hrăm tơlơi pơhiăp Ih. Čang rơmang tơlơi pơhiăp anai mơ̆n kơđŏm amăng pran jua kơ rĭm čô gơmơi. Čang gơmơi ngă pioh amăng pran jua gơmơi rĭm hrơi, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Ama mơ̆ng anai kâo bơni hơơč abih bang kơ rĭm čô gơmơi, mơ̆ng kăn hmư̆ laih tơlơi pơhiăp Ih. Mơ̆ng anai gơmơi nao tă tui pơkŏn dơ̆ng, kâo pơyơr dôm tơlơi kâo iâu laĭ, gơmơi hmư̆ anai, bơni hơơč Ih, iâu laĭ amăng anăn Khua Yang Pô Pơklaih gơmơi Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta ăt dơ̆ng mơ̆n, ƀing ta adoh Haleluya giŏng kơ ding kơna nai pô pơtô Ama Daniel iâu laĭ. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Sa wơ̆t dơ̆ng Ama, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi pŭ bơni hơơč Ih. Bơni tơlơi mơyun hiam Ih yam mơguah anai hmâo pha brơi ƀing gơmơi dưi nao pơ anăp Ih kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih. Bơni hơơč Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt mă mơ̆ng gơmơi pơdơ̆ng hơdră truh kơ pơđŭt hơdră anai dŏ amăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih, ơ Ama. Mông anai gơmơi pơjưh hơdră gơmơi, rơkâo kơ Ih dŏ hrŏm, Ih brơi tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua kơ rĭm čô ƀing gơmơi, pha tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing gơmơi, pă gơmơi nao, pă gơmơi dŏ amăng hrơi anai, rơkâo ling jang hiam Ih wai lăng laih anŭn dŏ hrŏm ƀing gơmơi. Sa wơ̆t dơ̆ng gơmơi jao tơlơi hơdip gơmơi ƀơi tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hrŏm, Ih wai lăng gơmơi sa pran jua, iâu laĭ Ih ană Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen.